cái dạng salim sejahtera dan bahagia Jino dan Kelompok Julum yang true dari Putra Bayangan. Yang true dari Putra Bayangan. Dengan judul Agam Lupa Daratan Irama Awai Gop Cuca. Di langit biru metabu bintang, indah tak pandang oh malam sepot. Ia mata lonero jile megram-gram, ingat kenangan janji mekarut. Diingat janji di lesa bojan, yo jalan-jalan basa bosepot, pasi pedawa kuala Semilang, ngenerakan jasembam engkut. Cukup bagian ni basepotnya, watelun kenang yang kau likut. Jurubang menjanji ni basepotnya, adik ne pinang bebulin molot, urok kasepot jilo pada malam, kamu meriwang gisa ulikon. Hana trip tempo ole uronya, temadi jurubang banhola enepot. Malaysia kanda jemerang, adik lepaskan walau hantang do, minta usaha demi kemanyam, hanjun lo larang kanda pelikon. Abang menjanji bagai neriwang, menghadap ajai tungan jemput. Ja intan kanda bapelabuhan, ngan hati bimbang rasa temakut. Walau cukup berbalun lepaskan, dengan senyuman duka lun balon. Kanda berangkat unang gros seberang, ulun lepaskan ngan ia mataren. Oleh kanda dalam kapai, jarolun lambai kandalun kawun. Adinda gisa kede ulaman, hatelun bimbang bengongan sepot. Lebulin tempo dudoni banyan, surat bangla yang kena ulikon. Lon dengo kanda jino kasenang, kajet ke pawang dalam kapai bot. Gomnyan kagobri kepercayaan, oleh juragan baureng pobot. Alhamdulillah ulun ucapkan syukur ke Tuhan lun peeteot. Dalam hati ana bimbang, kenang harapan ba abang tulot. Berhati-hati pekerjaan, ria gelombang angin ngan sagop. Adik berdoa sabibat Tuhan, benang hambatan kadengo likut, kakengan likut. Badengo rimba nagua sarang, berkawan-kawan jiwa sepot. Selama kanda golom neriwang, si adik sayang sabi lam kuyut. Terlumpah-lumpah ada kecut bang, han elon pendam rindu mesalop. Resah gelisah gundah pikiran, lon takut cut bang janji mekarut. Nasi ton tempo baperasaan, putus harapan, putus hubungan kena ulikot. Watelon HP dan lam jangkauan, lon
kirim pesan dan leso seot timbul curiga apa gerangan. Gasengan sayang semakin lucut, lun japa reksa, jata nyongcut bang, barakan rakan pat kame sangkut, narakan pegah, baulun tuan, kandana diklangai bungong Garut. Lona bungko baje paso pakaian kede kutak langkan dalon jemput meuro-uro lam perjalanan ulelun mumang kuan jen atot demi cinta kemuda tampan lon tem berkorban lon ling ke laut oban tro kede lipe harapan lon kalancut bangka go pelimbut tijo ia mata dadalon lekang dunia lon pandang terasa seput sampai hati wangi ecun bang cinta nerepang sungguhan patut oban kana peng di dalam regam kesengan sayang netempe awon ade ke kanda setiaan ban hantam lon lawan ada sumedot tetapi jino dumno balasan nenin lon tuan barangan lagot bana gelanto cuco putro fang lupa daratan yang kaulikot selamat tinggal wahai pangeran meade sayang yang kamu bapot Lola keidin ba abang sayang adik jari wang bene mo sangkut Lola keidin ba bang sayang adik jari wang bele mesangkut pegat nejaga amanah Tuhan salah peti mang dudo jer bangkrut ono si kadang aba penesan untuk cun abang bago yang kecut akhirul kata ulon ucapkan dengan wassalam jarolun beut ide rambanta yang tanda tangan putra bayangan juga pun ikut. Aduh mantap tanah putra bayangannya sang isi hati ya. Mungkin saja tersalurkan kenyele tapi sang mbakku yakin tersalurkan. Jangan kita baca sama pantun yang selalu dari Putra Bayangan Salam Sejahtera bagian lu jawabkan kerana Putra Bayangan yang nadi bintang 7.